жамгӀиял хӀаракатал, рухӀан ВатӀан хириял, тӀолго дагъистаниял, дунялалда машгьурал, умумузул наслаби, иман, ислам щулиял, Шамилил варисаби. Тушманасе нако чӀван, киданиги хӀеличӀел, бахӀарзазул цӀаразе мустахӀикълъарал васал, ахӀичӀого рачӀарал, яхӀ гьечӀел гьалбадери, чӀун къотӀун жаваб кьезе, жакъаги нуж ратарал. Метер къварагӀаниги, божи бугел гӀолилал, гӀумругун ризкъиялда лъеги нужер баракат. Баркат гьечӀеб къавмалъе къараб нуцӀа рагьичӀеб, къвакӀарал гӀолохъаби, баркала харабазул. ХатӀабил гъачагъазул чара хвайзе гьабурал, чанги бицина нужер хадуб бачӀунеб гӀелалъ, Басаевасул цӀогьал щущахъ риххизарурал, шафакъатал нужее кьунагӀан хӀалал руго, хӀарамзатазда цере маххугаланлъун чӀарал, чӀахъагигӀан дадерил гӀадлу бугеб жамагӀат, бахӀарчи цо-цо бакӀалъ цо-цо вукӀунев гӀадат. Цадахъго бахӀарзазул цӀар босана нужеца. Аза-азар баркала улка-ракь цӀунаразе, цӀарал ккун нуж рехсезе фурсат рекъечӀониги, тавбу, астагъфируллагь, шукру, алхӀамдулиллагь, ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад расулуллагь. Тавбу, астагъфируллагь, шукру, алхӀамдулиллагь, ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад расулуллагь. Тавбу, астагъфируллагь, шукру, алхӀамдулиллагь, ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад расулуллагь. Так как у нас гости, члены правительства, мы, иншаллаху рахман, начнём. Говорим по-русски, хотя я не специалист говорить по-русски. Бесконечная и безграничная хвала Всевышнему Аллаху Таала, что Он собрал нас всех сегодня, такой прекрасный день, такую хорошую погоду, начиная мутаалимов, муаллимов, алимов, администраторов, членов правительства, вплоть до работников правоохранительных органов. Альхамдулилля. Кто же нас так собрал? Конечно, Аллаху Таала собрал нас. А причиной что является нашего собрания? Наш коренночистый ислам и наш любимый пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллам. Так как наш баракатный мажлис является посвящённым нашим шахидам и участникам Великой Отечественной войны, давайте же отправим всем нашим усопшим до седьмого поколения людей маленькую посылочку, сделая Къулгьу в конце дуа, иншаллах рахман. Къулгьу нам сделает муаллим медресе махраджа и таджвида, а также наш имам села Шамил. Ла хавла ва ла къуввата илла биллагь. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين رب العالمين. Сайгидин, амин. الفاتحة. آمين، آمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة. Диналъул вацал, алхӀамдулиллагь, гьале кӀиабилеб сон буго нилъеца гьадинаб конкурс, мажлис, шагьидзаби ва гьагъул гӀахьалчагӀи ракӀалде щвезарун гьабулеб. Гьеб гьабиялъе гӀиллалъун ккана гъоркьиса нилъер магӀарухъ средняя школалъул выпускникал 92-го года выпуска. Гьездасан мисалги босун, гьез гьеб гьабун гъоркьиса анкьиналдего, гьез 94-й, нилъер 93-й годалъ выпуск букӀунго гьечӀо, 94-й годалъул выпускалъул гӀолохъабазде ракӀалде ккун буго рачӀа гьаб жо нилъеца тӀасияб соналъ гьабилин абун. Аллагь разилъаги гьездасан. Нилъеца дуниял гьабиялъулъ гурелъул къец базе кколеб, дин гьабиялъулъилан бугелъул, гьел лъимал аскӀореги рачӀун, дандбана, гьарана, исана жидее гьеб жо гьабизе тейин абун. Гьезул тӀокӀаб щибниги целги букӀинчӀо, цониги чиясе лъай щвей мурад гуреб. Гьединан нилъеца тӀобитӀана конкурс, цинги гьенир гьарун руго итогал, цинги итогал ракӀарагӀанде щун хӀадурлъи ккун гьечӀелъул, гьабсагӀатил нилъеца рагӀи кьолеб буго магӀарухъ вугев машгидалъул нилъер имам Карахмаев ГӀабдуллае, щиб жо кколеб мадраса, щиб жо кколеб мадрасаялда лъай кьей абураб темаялда кӀалъазе. ГӀабдулла. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد, хириял диналъул вацал, хӀурматиял росуцоял, тӀаде рачӀарал гьалбал, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Цебесеб иргаялда баркизе бокьун буго нилъер гьаб мажлис. Аллагьас къабулаб мажлисгун гьабеги, баракатаб мажлисгун гьабеги. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, хӀадисалда бицухъе, гӀемер-гӀемерал азар-азар квешал мунагьал БетӀергьан Аллагьас гьаб мажлис гьабеги. Амин. Нилъее тӀаде рачӀунеб балагьаздасан, къварилъабаздасан цинги сабаблъунги гьаб мажлис гьабеги. БетӀергьан Аллагьас нилъер ракӀазулъ цоцадехун бугеб вацлъи, цолъи цӀикӀкӀине сабаблъун БетӀергьан Аллагьас гьабеги. КӀиабилеб иргаялда баркала кьезе бокьун буго гьаб мажлис гӀуцӀарал гӀолохъабазе, гьелда гъорлъ гӀахьаллъи гьабураб, кумек квараб бакъаразе. БетӀергьан Аллагьас азар-азариб даражаялда бахине гьабун, къабул гьабун, бищун гьезие хӀажатаб къоялъ батулеб гӀамаллъун гьебги гьабеги. Гьанже дие бокьун буго дирго кӀалъай, калам байбихьизе гӀелмуялъул хиралъиялъул, гӀелму тӀалаб гьабураб гӀелмуялъул агьлу гӀалимзабазул къадру-къиматалъул, гӀелму лъималазде, нилъеца лъималазде малъизе ккеялъул бициналдасан. Нилъеда лъала гӀелмуялъеги, гӀелму цӀалараллъун ругел гӀалимзабазеги БетӀергьан Аллагьас жинцаго къимат кьун буго, хирияв аварагасги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинцаго гьелъул къадру бицун буго, нилъее кьезе гьезие къимат тун гьечӀо. Гьезие къимат кьезе кканани нилъ, я гьезул макъамалда, я гьезул макъамалдаса тӀадегӀан гурони, гъоркьехун вугев чияс гьезие къиматги кьоларо. БетӀергьан Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون». Дуца абейила, я авараг, унго ращалъулищила гӀелму лъалел, ай гӀелму бугел лъалел гӀадамалги, гӀелму гьечӀел лъаларелъун ругел гӀадамалги ращалъулищила абун. Гьеб суал буго, гӀарабаз гьелде абула услубул инкари абун, ай инкарияб, гьелъул магӀна суаллъун жиб бугониги, гьелъул магӀна буго гӀелму бугел гӀадамалги гӀелму гьечӀелги ращалъуларила абун. Нилъецагоги абуларищха нилъер мацӀалда, пуланав чиги пуланавги нилъеца данде вачунищила, гъукӀияздаго гьоркьоб батӀалъи бугила абун. Гьединаб магӀнаялда БетӀергьан Аллагьас абулеб буго гьел ращалъуларил абун. Нилъеда жаниб гьикъаниги лъалев чи, бокьараб шаргӀияб гӀелму букӀа гъоб, цинги светский гӀелму букӀа гъоб, бокьараб жоялъул лъай бугев чиги, лъай гьечӀев чиги, нилъецаго жаваб гьабихъаб, ращалъулищ гьел? Кинниги, кинго гьел ращалъуларо. Гьединго БетӀергьан Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات». БетӀергьан Аллагьас гӀадамазда гьоркьоса, ай муъминзабазда гьоркьобги, гӀелму жедее кьурал, хьай кьурал гӀалимзабазда гьоркьобги БетӀергьан Аллагьас даражаби гьарунила. Ай гьел гӀадатиял муъминзабазда гьоркьосан гӀелму бугеллъун ругел гӀадамал тӀадегӀан гьарунила абун. Ибну ГӀаббас абулеб, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул асхӀабас абулеб буго, гьев ккола аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам жиндирго вацгӀал, гьесул инсул вац, ГӀаббасил вас, ГӀабдуллагь ибну ГӀаббас. Гьев цин гьесул жиндирго бицина, никеда лъала бокьараблъун бугел рагӀаби, никеда гъол рагӀабазул автор лъалев гьечӀонани, гъоб аби кицилъун букӀуна, никее гъозул гӀемерго, никее ракӀалда жаниб дол рагӀабазе бакӀ букӀунаро. Амма никеда лъан хадуб гъол рагӀабазул автор тӀадегӀанав кӀудияв гӀалимчи вукӀа, кӀудияв цӀаларав чи вукӀа, гъол рагӀаби никее кӀудияллъун лъугьуна, никее ракӀазулъ гьелъ бакӀги ккола. Гьев Ибну ГӀаббас ккола аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам асхӀабги, вацгӀалги. Гьес гьитӀинав чи аварагасухъе саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе лъимал ритӀулел рукӀун руго доз, парччи босун каки чуризе, цогидаб къварагӀараб жо кьезе. Гьедин вачӀараб мехалъ аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам карандеги къан, гьесие дугӀа гьабула: «اللهم فقهه في الدين وعلمه التأويل», – абун. Я БетӀергьан Аллагь, дуца гьасие гӀелмуял диналда жаниб бичӀчӀиги кье, цинги тафсир гӀелмуялъе, ай Къуръаналда жаниб тафсир гӀелму гьеб лъалевлъунги гьавейил абун дугӀа гьабула. Никеда лъала аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам дугӀа къабулаб букӀунеблъи, гьев ккола муфассирул умма, умматалъулго тафсир гӀелму лъалевлъун вугев асхӀаб. Гьес абулеб буго гьаб никеца рехсараб аяталъе тафсир гьабун, БетӀергьан Аллагьас гӀелму цӀаларал гӀалимзабазда гьоркьобги, гӀадатиял муъминзабазда гьоркьобги 700 даража гьабун бугила. 700 даража. Щибаб даражаялда гьоркьобги 500 сонил гӀумруялъул нух бугеб. 500 сонил гӀумруялъул нух бугеб гьеб даражаби. Никеца хал гьабеха, кигӀан кӀудияб макъам, даража бугеб гьеб гӀелму цӀаларал, гӀелмуялъул агьлуялъе бугеб. Никеда лъала, Къуръаналда Аллагьас абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما يخشى الله من عباده العلماء». ХӀакъикъияб хӀинкъиялдалъун, БетӀергьан Аллагьасукьа хӀинкъулеллъунги гьел гӀалимзаби ругила. Гьеб гӀелму тӀалаб гьабураллъун ругел гӀадамал ругила. Никеца гӀелму тӀалаб гьабиялъул бицанани, никерго лъимал лъезе ккола, цинги гьеб гӀелмуялда тӀад чӀезе гьаризе ккола гӀодосаго, гьезие исламияб гӀелмияб тарбия кьезе ккола. Кин гьеб абилеб? Никеда лъала щибаб бакӀалда никер руго, цинги школалда ругел цадахъ бачине мадрасаби руго, гьениб как баялъул мухӀкан гьаби, Къуръан цӀалиялъул мухӀкан гьаби, кинабго жо мухӀкан гьабизе БетӀергьан Аллагьас никее ресал кьун руго. Инсанасе лъачӀила абизе гӀузру метер Аллагьасда цебе гьечӀо. Никеда лъала кинабниги жоялъул гӀамал, кинабниги жоялъул хӀасил ахиралда балагьун хал гьабула. «إنما الأعمال بالخواتيم» абун буго, гӀамалазул ахирги, гӀамалазул хӀасилги ахиралда балагьун хал гьабула. Гьединго никер гӀумруялъул хӀасилги хвалда аскӀоб букӀуна. Хвалда витӀун ккарав чи, гьев вуго витӀун ккарав чи абадиялъго, амма хвалда мекъел, рухӀ мекъел бахъарав чи, Аллагьас никь цӀунайги, гьев мекъел ккаравлъун чи вуго. Никеда лъала гъол лъимал, никеца мадрасаялде лъезейил абула, кинавниги чияс лъимал мадрасаялдищха лъелел абун. Инсуда бихьула жиндирго кӀияв васасда, кӀиявго васасда гьоркьоб, кинав гъузда гьоркьосан гӀелмуялъе лъелев, гӀодосаго букӀуна инсуда лъала гъузда гьоркьоб батӀалъи, кинав лъелев, цинги светскиялда, гӀадамазе пайда букӀунеб бакӀалда. Никеца гӀелмуил абураб жо цохӀо шаргӀияб гӀелмуялда къокълъун чӀоларо гъоб. Гъолъ кверщел гьабула гьабаб гӀелмуги, никее чара гьечӀо жакъа учительзаби школалда лъай малъизе, никее чара гьечӀого къварагӀуна жакъа цинги медикал никь унтар сах гьаризе, никее къварагӀуна чара гьечӀого инженерал, кинабниги профессия бугел чагӀи рукӀине ккола щибаб росулъ, щибаб бакӀалда. Гьеб буго парзул кифаят бугеб жо. Цинги щибаб гӀамма бакӀалда цо чагӀиги вукӀине кколев. Гьелъ цинги инсуда, эбел-инсуда рокъоб лъала кинав кив лъелев абун. Дица мисал бачина, ниж мадрасаялда цӀалулеб мехалъ, ниж ана цо бакӀалде къулгьу гьабизейил абун, цо хварав чие къулгьу гьабизе. Гьеб бакӀалда гьел гӀадамазул гьев хварав кӀудияв чи вукӀана, гьесул внукал рукӀана бищун гьитӀинав дун гӀанасевги, нижедаса цодал чӀахӀиялги. Палай квералги чӀван сверун рахъун чӀун гурони, цохӀоцин гьезда гьоркьоса гьикъидал къулгьу гьабизе я гьеб гьабизе лъалев чи ватичӀо гьезда гьоркьоса. КигӀан кӀудияб талихӀ къин букӀинеб чиясул, жиндир наслаби, жив хвараб мехалъ элементарный бищун гьитӀинабги, хадуб къулгьу гьабизегӀаги, гъов васасдаги, нуказдеги лъай кьечӀого, гьезда гьеб тӀалаб гьабизе тӀамичӀого, гьединган хварав чиясул кигӀан кӀудияб талихӀ къинха бугеб. Нилъецаго хал гьабеха. Нилъ хвараб мехалъ къотӀулареб, нахъаса къотӀулареблъун гӀамалазда гьоркьоса аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, рикӀкӀараблъун буго, гӀелму хварав чиясул нахъе бугеб лъимер, гьагъав инсуе букӀаниги, эбелалъе букӀаниги, лъикӀаб дугӀа гьабулеб. Гъоб лъикӀаб дугӀа гьабиги, гъоб ракӀалде щвейги, гъоб лъайлеб гьечӀунани, нилъеда гъоб ракӀалде щоларо, гӀелму гьечӀунани. Гьединго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀадис буго, гьеб гӀелмуялъул хиралъи рещтӀарал аяталги, хӀадисалги гӀемерал руго. Гьеде гьадинаб чанго мажлис къваригӀуна гьеб нилъеда рагӀалде бахъинабизе кинигин, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул, хӀадис буго, гӀамма къагӀидалда киналдаго кверщел гьабулеб. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, абулеб буго Абу Дарда асхӀабасдасан, радияллагьу гӀангьу, бицараб, Абу Дардаица абулеб буго, жинда рагӀанила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, абулеб: «Ман салака тӀарикъан ябтагъи фигьи гӀилман, сагьгьалаллагьу лагьу тӀарикъан илал жанна». Щив чи вугониги жив нухде лъугьун гӀелму тӀалаб гьабизе, гӀелму тӀалаб гьабулеб нухде жив лъугьарав чи, Аллагьас гьесие нух бигьа гьабула алжаналде. «Ва иннал малаиката латадагӀу ажнихӀатагьа ли тӀалиби гӀилми ридан бима яснагӀ». ХӀакълъунго малаикзабацаги гьев гӀелму тӀалаб гьабулев чиясе куркьбал тӀоритӀулила гьев кӀодо гьавун, гьес гьабулеблъун бугеб жоялда жал разилъун. «Ва иннал гӀалима ла ястагъфиру лагьу ман фис самавати ва ман фил арди, хӀаттал хӀитану фил ма». Гьединго гьев цӀаларав чиясе, гӀалимчиясе мунагьал чури тӀалаб гьабулила кинабниги жоялъ, зобалазда бугебщинаб жоялъги, ракьалда бугебщинаб жоялъги, хӀатта цинги хьекь бугеб, гьенир ругел рухӀчӀаголъабиха, ччугӀбуцаги кинабниги жоялъ, хӀатта гьелъги тӀалаб гьабулила мунагьал чури БетӀергьан Аллагьасда гьалун гьадав гӀалимчиясе. «Ва фадлул гӀалими гӀалал гӀабиди ка фадлил къамари гӀала саирил кавакиб». ГӀалимчиясул тӀадегӀанлъи, кӀодолъиги цогидал гӀадамазда тӀад зобалазда бугеб цӀвабзаздасан моцӀалъул кунчӀи кӀодолъигӀанасеб бугила. Нилъеда лъала зобалазда цӀваби гӀемер рукӀуна, бищун кунчӀараблъун моцӀ букӀуна. «Ва иннал гӀуламаа варасатул анбия», гьел гӀалимзабиги ругила аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, ирсилал. Гьел аварагзабацаги щибниги ирс нахъе толарила, цинги гӀелму гурони. Гьеб гӀелмуялъул бутӀа щварав чи гьев вугила кӀудияб бутӀа щварав чи. БетӀергьан Аллагьас нилъ киналго гьареги, гьеб гӀелму щолел тӀалаб гьабулеллъун, гьеб гӀелму тӀалаб гьабизе нилъеда кӀвечӀунани, гӀелму тӀалаб гьабурал гӀалимзабазул хьибил ккураллъун. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Гайрбековой Сафия. Гайрбекова Сафия. Второе место. Третье место нилъер буго 5000 рублей. Второе место нилъер буго 7000 рублей. И первое место 10 000 рублей. Абулкасимова Разият. Подготовиться Назирова Байзат. Абулкасимова Разият, первое место. Назирова Байзат, третье место, девочек старше 12 лет. Магомедова Марьям, занявшая второе место, старше 12 лет среди девочек. Магомедова Марьям, ячӀинегищ? Рашидова Халифат, первое место, старше 12 лет. Аллагь разилъайги, кидаго местаби руссин, сахлъиялда тайги. Гьанже нилъеца абулеб буго васазул, занявший третье место среди мальчиков до 12 лет, Абулгасанов Магомед. Нилъер третье место наравне вачӀун вуго кӀиго вас. Цинги жалко букӀуна битӀараб бицанани, гьодин цо наравнеги рачӀун место щвечӀого хутӀизеха. Гьел гӀолохъабаз, одноклассниказ абуна, никакой хабар гьечӀила, гьел чагӀи расчёт гьарейила. Жюриялъул бачӀун букӀана гъоб 5000 делитги гьабун, по 2500 кьезейилан абун. Кьезе гьечӀила, гъобго пай пять кьезе бугилан абун, цинги гьел гӀолохъабаца кутакалда сахаватаби иш гьабуна, Аллагь разилъайги. ГӀабдулатипов Къура МухӀаммад ккола нилъер гьав, третье место, кӀиабилев чи. 5000. Третий. Темиргереев Макка Шарип. Темиргереев Макка Шарип, занявший второе место среди мальчиков до 12 лет. Подготовиться Османову Абдурахману. Османов Абдурахман, занявший первое место среди мальчиков до 12 лет. Васазул, старше 12 лет, Османгаджиев Муслим, занявший третье место. Ямлиханов Хабиб, второе место. Занявший первое место Абулгасанов Абдулхамид. 10 тысяч. Гьезие цо-цо гьадинаб тӀехьги буго, киналниги участникал конкурсалъеги киназего цо-цо тӀехь буго, гьал мугӀалимас кьелазе. Божуге гӀолилал гӀумруялда нуж, ГӀизраилас сонал цӀехоларилин. ЦӀодор рукӀа, вацал, кӀочон тоге хвел, кӀалдиве БетӀергьан ваккуларевин. Диналъул вацалги яцалги, нилъер гьале исанаялде Аллагьасул хӀукмуялдалъун шагьидзабазде тӀаде вачӀана цогиги шагьид. Герой мужества абун жинда цӀарги щварав, шагьидлъиги щварав АхӀмад Алихмаевич. Нилъ киналго рази руго Аллагьасул хӀукмуялда. ШагӀбан бащдаб сордоялъ, 17-абилеб марталъ, 2022-абилеб соналъ, кинабниги жамагӀат бакӀарун букӀана Ясин цӀалун лъабго нухалда гьеб кӀодо гьабизе, садакъа бикьизе машгидалда. Гьеб сордоялъ бачӀана росдае тӀаде рокьукъаб хабар. Гьезул семьяялъул дагьаб бицине бокьун буго. Эбел-инсул, гьитӀинав вац ХӀамзатил, кидананиги гьезул эбел бахтикай камулей йикӀинчӀо гьаб машгидалда, мадрасаялда, территориялда гьабулеб кинаб букӀаниги хӀалтӀулъ. Гьединго ГӀали МухӀаммадица гьабуна кутакалда гӀемераб хӀалтӀи, как электрик хӀисабалдаги, жамагӀатчи хӀисабалдаги гьаб машгидалда. Гьесул вас, АхӀмадил вац, гьитӀинав ХӀамзат, кидаго вукӀана примерлъун гӀолохъабазе. Гьав АхӀмад мунагьал чураясул цо ккараб дирго, лично диргун ккараб къиса бицине бокьун буго дие гьаб сагӀатха. Ну, постараюсь по-русски сказать, чтоб гости тоже поняли. Ахмад Алихмаевич, мы все знаем, он был и участником сирийских операциях. Он, ну, я поздно узнал, что он участвует. Потом, как узнал, просто была жажда его увидеть. И один прекрасный момент, смотрю, с первого этажа через окно вижу, заходит ко мне сам Ахмад. Я вышел, хотел обнять его, обнял, поздоровался. И: «Ахмад, как тебя защитил Аллаху Таала, я рад тебя видеть. Давай зайдём вместе чай попьём». И он говорит мне: «Султан-хӀажи, спасибо, чай пить тоже время нету. У нас такая работа, действительно, у контрактников такая работа. Вот захожу домой, говорит, сижу за стол, чай пью, и звонят, быстро приезжай на работу». И он посидел минут 5, очень стеснительно сказал: «Мне, говорит, очень стыдно. Я вижу, говорит, сколько работы около мечети, около медресы сделано. Моего участия, говорит, там не было. Ну, такая работа, что делать, говорит. Очень стыдно, говорит, мне». Я говорю: «Ничего, Ахмад, что делать, говорю, успеешь». И он вытащил из кармана определённую сумму денег и сказал: «Никому ничего не говори, что Ахмад занёс, тоже не скажи. Ты сам знаешь, куда расходовать её». Отдал мне это и ушёл. Ну, альхамдулилля, такие ребята у нас есть, и молодёжь. Даже скажу с радостью, гордостью, что у нас в селе, как сказал Сайид Мухаммад рахимуллах, курящих даже ни одного человека нету, можно сказать уверенно. Поэтому на его имя сегодня проводятся спортивные мероприятия, особенно футбол. И хочу сейчас назму, чтоб Ахмад пришёл, для него сделанный. Башахьараб рузман сордоялъ, 60 ясин цӀалун дугӀа гьабизе, садакъа бикьизе, баракат босе, бакӀарун букӀана росдал жамагӀат. Ахирисеб ясин цӀалун лъиналде, батӀияб саслъана сверухълъиялда, гӀолохъаби руго цоцахъ ралагьун, гьереси гьечӀодай гьаб хабарилан. ЛъикӀал лагъзадерил хӀалбихьизелъун, хӀехьезе кӀолищан хал гьабизелъун, бачӀунеб рагӀула цо-цо къварилъи, къватӀаде ккаразул сабру бергьайги. Балагь тӀаде щведал сабру гьабурав, гьеле жинца балагь нахъе чӀварав чи, сабруги гӀечӀого къацанданани, къойил букӀинарищ чорхой захӀмалъи? Гьадинги уна гьаб, додинги уна, дун дицаян абун вугевги уна. ИнчӀого гьанив чи хутӀизе гьечӀев, Халикъас рухӀ боси бигьа гьабиги. Гьанже бахтикалде дагьал рагӀаби, варе, диналъул яц, сабруялда чӀа, сабру тӀагӀун гӀоди бицун гьечӀелъул, реццарал гӀамалал цӀикӀкӀине гьаре. ГӀалимазул вагӀза гӀадахъги босун, вас рокъове щведал шукру гьабурай, васасул надалда убач гьабизе ихтияр босарай, баркала дуе. Масжид-мадрасалъе кверги бакъарав, какде хьвадиялъе гьунар бергьарав, ГӀали МухӀаммадги магӀадин вуго, васасул лъималаз вохизавиги. Адабги хӀурматги ва гӀаданлъиги гӀемераз бицуна нужер васазул, хасго нахъе вугев гьитӀинав ХӀамзат, ХӀалтӀулес жинцаго цӀунун хутӀайги. Шагьидаб хелги щун, геройлъиги щун, ШагӀбан бащалъидал нахъе вачарав, ВатӀан цӀунулаго арав АхӀмадил шафагӀат баракат нилъее щвайги. Рагъда васал ругел улбул рохизе, ракьал къотӀизабе, къудратав Аллагь, жидер борчги тӀубан тӀад руссинаре, тӀокӀаб рагъул кьогӀлъи бихьизе тоге. Амин, Аллагь, Аллагь, амин, я Аллагь, амин, Аллагь, Аллагь, амин, я Аллагь, амин, Аллагь, Аллагь, амин, я Аллагь. Къабул гьабе, Аллагь, ахӀараб назму. Аллагьу акбар. Гьанже нилъеца ГӀали МухӀаммад гьарула цеве вачӀаян. Нилъер районалъул глава администрации Гъалиб ГӀисагаджиевичасе рагӀиги буго, гьабсагӀат ГӀали МухӀаммадихъе кьолеб жоги дуца кьезе буго, Гъалиб ГӀисагаджиевич. Ассаламу гӀалайкум, Гумбеталъул жамагӀат, ассаламу гӀалайкум, ЦӀелдерил жамагӀат, ассаламу гӀалайкум, гости. Я извиняюсь, конечно, цӀелделинцы среди нас один тот, кто хорошо понимает, но не так сильно, чтобы все слова он мог понимать. Поэтому я скажу на русском языке. Сегодня очень мне приятно оказаться здесь. Поздравляю вот этих учащихся, этих учеников, которые проведёт День молодёжи или День села, как он у вас называется. 7 числа мая в селении Килдатлы был вот такой же праздник. У нас выпускник 2002 года, там выпускники были. Но я проанализировал это, это великий праздник, великий праздник объединения, объединения односельчанов. Вот посмотрите, какие призы получили вот эти наши дети. Да они её всегда, навсегда запомнят эти дни. Вот мы должны воспитывать их в духе, вот таком духе. Сегодня нас собрал здесь, помимо вашего праздника, вот это наш, как было подчеркнуто здесь, шахид Ахмад, да? Один мой друг, и который, я не боюсь этого слова, основоположник, вот после развала Советского Союза, который поставил авторитет муфтията, был это мой друг Сайид Мухаммад Абакаров, да? Вот я помню те дни, и сегодня вы, цӀелделинцы, мужественно продолжаете. Я знаю, насколько вы один из первых, один из, мы все любим ислам. Вы на самом деле те люди, поэтому вот такие шахиды выходят из вашего селения. Я недели три назад был, значит, вручать орден Мужества нашему шахиду, нашему герою, не побоюсь этого слова, Ахмад, да. Я там тоже говорил, сегодня глава республики Меликов Сергей Алимович большое внимание уделяет именно вот кто погибли в специальной операции в Украине. Это его инициатива собирать вот этих родителей, жён, поздравлять, сам подходил к каждому, делал соболезнования. Мы с отцом Ахмада тоже находились там. Я скажу, что сегодня в Гумбетовском районе трое стали и получили это высокое звание. Это селение ЦӀилитӀ, Первомайск и Мехельта. Я как руководитель района сегодня, мне дана такая честь, и как человек, который понимаю потери сына, это, ну, необъяснимая вещь. И сегодня, какие бы мы ему подарки ни делали, как бы его ни поддержали, это маленькая часть внимания, дуа ли мы делаем, или там материально. Это тот маленький часть, который мы можем поддержать этого человека, поддержать этого достоинства. Дай Бог, чтобы ни один родитель не видели вот то, что видел сегодня наш отец героя. Сегодня в гостях у нас приехала очень такая солидная делегация. Я даже могу сказать, что элита общества Республики Дагестан во главе с нашим братом Арсен Дибировичем здесь. Вот Магомед и мой друг, он с того времени, кто его не знает. Такой же герой он своего времени. Он неоднократный чемпион мира, его знают как Магомед 100. Да, он точно так же прославил, каждый по-своему прославляет, да. Давайте поддержим его. Вот Саидович Магомед. Он работал главой администрации Цумадинского района. Дальше он работал и представлял горный район, и очень многое сделал для нашего района. Когда подавали газ, дай бог, мы её через 2 года, каждый населённый пункт получим, благодаря вот таким ребятам, депутатам, нашим друзьям, и во главе самого достойного из нас, наверное. Но я даже не могу сказать, он ваш земляк. Я даже не знаю, сколько селений представляет Арсен Кадиевич, да? Или Мехельта, или Сиук, или Тил, но он настоящий мужчина. Каждый, наверное, они присваивают его к себе. Вот здесь же находится советник главы администрации, сегодня с нами руководитель, я извиняюсь, наш брат Арсланбек Чхалиевич. Поэтому поприветствуем его. Вот здесь сам выдающийся спортсмен Кудияв Мухаммад, это тоже наш близкий друг, депутат не одного созыва, значит, и пришёл поддержать нас всех и увидеть вас всех. Имейте в виду, кворумный депутат Народного собрания Республики Дагестан рядом с Магомедом. Он наш помощник муфти Магомед Халилович тоже здесь. Пожалуйста. Молодой, перспективный и, кстати, не только помощник муфти, представляет наш Миннац, да, работает в Миннаце. Ну, вот помощник главы администрации, значит, наш Сайфуддин. Сайфуддин, вот. И, кстати, прямое отношение имеет вот этому сегодняшнему дню награждения ваших вот этой молодёжь, вот подрастающее поколение. Ага. По той же программе, я знаю, сегодня, иншаллах, я извиняюсь, Асланбек, пару слов по-аварски скажу. Гьав мунагьал чурав АхӀмадидасан хӀеж борхизе ине ругоха жал эсана цингиги, дунев вукӀана мун ине вугин гъойдо мехалъ, нилъеца бицараб мехалъ, в связи с разными ситуациями. Аллагьас гьесулги гьеб гьабураб хӀежги къабулги гьабеги. Аллагьас алжан къачӀазе арав гьавги ватаги. Нижеца поддержкаги гьабизе буго, дуеги гьабизе буго. Гьесие нижер руководитель республики Меликовасги поручениеги кьун буго, Министерство соцтруда и так далее. Гьале цо къоялъ дуналъ гьавун бугеб мехалъ, Аллагьасе гӀологи, цинги гьале гьадинал чагӀазе гӀоло дицаги дида хадуб бугеб нижер командалъги цо нужер представительги вуго жакъа къоялъ нахъе дида аскӀов, цинги достойный ГӀалихан. Мы будем поддерживать. Если до меня невозможно, а до меня можно дозвониться сутки 24 часа, вот, ГӀалихан, мы будем решать все ваши вопросы. Аллагьас киназего сахлъиги кьеги. Аллагьас гьадинаб къоялда гурун нилъ цинги жекъасеб къоялда гьадинаб мажлисалда ракӀаризе хъван батаги, гьабураб дугӀаги нилъер киназего къабул гьабеги. Аллагьумма амин. Аллагьу акбар! Аллагьу акбар! Ма цо хӀежалде унесул цо чай-чидалъе нухае садакъаги. Баркала. Садакъа батаги. Гъалиб ГӀисагьаджиевич, дида тӀоцеве рагӀана кӀалъалев ифтаралда, Гумбетовский ифтаралда, духовный централда. Ну, жужу жинди-жинди гьабилаха анализги, бицаралъул пикруги, батӀаго бадиб-рецц гьабула гуро, дида ккана, гьас доба речь гьабунаха, нилъ цолъун ругонани, данде къараб зар гӀадинан ругонани, нилъеца бокьараб решать гьабулелъиги, къокъго абунани, бокьараб мехалъ бокьарав чи жинде тӀадеги вачӀайила къабулги гьавизе вугила, гьеб бокьа-бокьарав чияс абулеб жо гуро. Гьенги дида цо даже цо хӀакимасул кабинеталда хъван бихьун букӀана: «Говори тихо, проси мало, уходи быстро», – ила хъван. Гьединалги рукӀуна хӀакимзабиха. Аллагьас сахлъиги кьеги гъалил. Цинги бицунебги гьабулебги жо данде ккараб мехалъ букӀуна цо лаззат. Бокьарасда гьебги лъала, гьебги бичӀчӀун, гьанже гӀадалзабиги гьечӀо. Аллагьас дуе сахлъиги кьеги, вохунги тайги, лъимахъизавасаги вохайги. Цинги дегӀен цебе-цебе уна, гӀи хадуб уна, гьедин ине Аллагьас хъван батайги нилъер иш. Цинги цо дагьаб нижее гьаб росдал жамагӀаталъе внимание гьабизеги, конечно, бокьила. ГӀалихандеги гьеб кинабго лъала, бицине ккеларо, жибго ГӀалихан кӀоркӀов гьесда рихинар хӀалда зигардеха. Гьанже, диналъул вацал, киналго правительствоги представить гьавуна, кутакалда лъикӀ берцин ккана, гъос гьаби гъобха. Цинги нилъеца гьаб ахир заманалда киназдаго жамагӀаталдаги бихьана, батӀаял крупный цо спонсорал гьечӀонаниги-ха, источник гьечӀонаниги, кӀудияб доход бугел чагӀи нилъ гуро, бугониги ракӀал нилъер бечедал руго. Нилъер гьаб ахир заманалда росулъ гӀемерал лъикӀал-лъикӀал хӀалтӀаби ккана. Мисалалъе, КӀалбиччан къоялде хабал агьлу нилъеца сверун къана, кигӀанги берцин буго. Гьаб навес гьабуна территории мечети кӀиго гӀолохъанчияс. Гьадаб цӀияб нух жакъа нилъеца лента къотӀун рагьана. Гьеб жо нилъее кӀудияб иш буго, гьитӀинаб росдае кӀудияб иш ккола гьеб. Аллагьас гьениб квербакъаразе киназего сахлъи кьеги, рохун тайги. Нилъеца гьанже гьел чагӀазе призы, подарки кьезе руго, гьел кьезеги нилъеца вихьизавизе вуго Арсланбек Алишихович. Гьес кьезе руго гьал гьабсагӀат цӀар ахӀарал чагӀазе подаркаби. Хабал агьлу, забор гьабиялъе бетӀерлъи гьабурав Имамзаев МухӀаммад, вачӀа цеве. Гьабуна, хасго гӀидалъул къоялде лъугӀинеги гьабуна. Навес гьабуна кӀиго гӀолохъанчияс. Гьезде гьарун букӀана КӀалбиччан къоялде как подарок лъугӀинарищ гьебила абун. Гьел ккола нилъер Меджидов МухӀаммад. Меджидов МухӀаммад. Вугищани, ватичӀони эмен Къурбан, вачӀа цеве. Ты сделай. Отключать, отключать, отключать. Уздеби вачӀа, вачӀа, цевеси чи вачӀа. Заман ине вугин, нилъер заман дагь гурони гьечӀо. Магомедов Магомед Дани ХӀажиевич, Даниялович. ВачӀа цеве босе, цевесев чияс босе ватичӀунани. Гьел навес гьабурал лъималазул хӀакъалъулъ цо кӀиго рагӀи абичӀого гӀоларо. Жакъа 50 тысяча, почти 60 тысячалде учузги гьабуна гьезие, къокъаб срокалда лъугӀинеги гьабуна. Аллагь разилъаги. Аллагьу акбар! Гьанже нух гьабурал, жакъа нилъеца рахарал нух гьабурал, гьелда хӀалкъарал гӀезегӀан чагӀи руго. Магомед Саидович, гьарула дуца кьеян гьал чагӀазе подаркаби. ГӀабдулатипов БугъахӀажияв. Аллагьу акбар. Гьав БугъахӀажиясги гьасул хварал, хӀал алжаналъуб батаял эбел-инсулги гӀарцудалъун гьабуна гӀемерисеб гьеб нух. Аллагьас хваразеги чӀагоязеги пайда щолелъун батаги. Аликличев ИсмагӀил. Гьав ИсмагӀилги ккола нижер росдал депутатги, трактори, экскаватор гьев чияс гьабуларебги, гьес квер чӀвачӀебги хӀалтӀи цониги гьаб росулъ букӀунаро. Аллагь разилъаги. Магомед Гаджиев Юнус, гьединавго махщелчи, машинабиги къачӀала, нилъерго машинаби кьезе бегьула гьесухъе къачӀазе. Юнус. Абулкасимов Шамил. Гьав ккола нилъер имамги росдал, гьасул КамАЗги буго кидаго хӀалтӀулеб. Вахъа. Гьаз баччана гӀемераб ракь, гӀемераб чабахъ, цинги уступкаялдаха. Почти чӀобогойин абизе бегьулеб хӀалда. Гимбатов Адилби. Гьал лъимал руго Адилби, Асиялав, Хасавюрталда жид гьарулел гӀолохъаби, къаси сардилъ ахӀаниги, жал рачӀунеги рачӀун, бокьараб хӀалтӀи росдайги гьабулел, гьабизеги гьабурал, гьабизе ракӀалдаги бугел. Гимбатов Адилби. Магомед Гаджиев, Асиялав. Туда ускорить гьабе, диналъул вацал. Адилби вугевищ? Гьанже, Магомед Амарович, мун гӀодов чӀезе бегьула, отдых гьабизе бегьула дуца. То есть, не, Магомед Саидович, Магомед Саидович отдых, Магомед Амаровичас кьезе буго гьанже приз. Мун рашадалис килаш гьабал. Магомед Гаджиев, Асиялав кьуна, кьичӀи. Назиров Зулумхан. Назиров Зулумхан. Гайдарбеков АхӀмад. Гайдарбеков АхӀмад, гьесул чи вахъа цеве, заман навге. Гайдарбеков АхӀмад. ГӀабдулатипов Сиражуддин. ГӀабдулатипов Сиражуддин ва Асадуллаев МухӀаммад, гьав кӀияв цадахъ вачӀине бегьула. Сиражуддин, МухӀаммад, гьав кӀиявго чи ккола, диналъул вацал, росулъ лъала, лъаларелги руго. Гьаб нух рагьиялъе жидерго ракьал, хурзал нахъе цӀан, жамагӀаталъ абураб гӀанисеб бакӀ, нух гӀатӀид гьабиялъе кьурал. Аллагь разилъаги. Нух ГӀабдулгъафурил МухӀаммадица, рахӀимагьуллагь, абулаан, нилъеда лъала, нух къварид гьабунгӀан хоб къварилъулила, нух гӀатӀид гьабунгӀан хобги гӀатӀилъулила. Нилъ гьелъул чагӀи руго, иншааллагь рахӀман, рукӀинеги руго. Гьединго росдал агьлу, гьаниб киназулго цӀарал хъван бажаруларо, бищун абизе ккарав абичӀого хутӀула, тӀасаги лъугьа, цонги церекъадги вообще-го кинавниги дагьабниги рес бугев чи вахъун, росдацаго гьабулеб букӀана гьениб кумек, гьеле рагӀалдеги бахъана, Аллагьас азарде бахинабеги. Гьанже цояги руго нилъер гьанир эв лъабгониги чи, гьадинаб мажлисги къойилго букӀунарелъул, цинги нилъее кумекал гьарулел, гьал призал нилъее цекьезе тӀамулев вуго нилъер гьобол Сайфуддин МухӀаммад ХӀабибович, ГӀабдуллаев ГӀабдурахӀман. Гьав чи курорталде ун кодове щвечӀо, гьав чияс гьабуна гьаб бакӀалда дица минимальный абулеб буго, 1 200 000 гӀанисеб мадрасаялда, машгидалда, жиндир хӀалалаб боцӀи-ризкъиялда баракатги лъурав, цинги ккаралъуб жоги гьабулев чи вуго, сонцеркъад нилъее гьале гьаб къо, гьале гьаб мажлис рагьилелдейилан абун, сидушкабиги, скамейкабиги, кухняялда руччабазе столалги, холодильник помещениялда нержавейкаби, столалги, гӀемераб жо бачӀана гьев васасха анкь цебе ккун гьаб къо берцин гьабизе гӀоло. ГӀабдуллаев ГӀабдурахӀман. Асланбек. ГӀабдурахӀман МухӀаммадович. АхӀмад Руси. ГӀабдурахӀман. Гьединавго росда ярагьарав, росдал кинаб букӀаниги, ишалде гъоркье гӀахьаллъи гьабулев сахаватчи ккола нилъер Гамзат Гаджиев. Гамзат Гаджиев, гӀинги тӀамуге, кӀвараб жо гьабун, цевехун ине хӀаракатги бахъе. Ккун вуго ахир заманалда Максидомалда бугебщинаб жо гьаниб битӀизе. Целинцы, очень приятно находиться сегодня на этом торжественном мероприятии. Очень приятно быть в селе, где находятся труженики. Ну, от лица главы республики и от лица правительства я поздравляю вас с таким торжественным мероприятием. Действительно, очень приятно не забывать те традиции гор, и традиции наших предков. Но я вижу, сегодня здесь собрались труженики села и молодое поколение. Хотел бы отметить такой приятный день для вас. Вот то, что вы оцениваете действия и воспитание нынешнего поколения, что сегодня и в поколение поколение необходимо это делать. Вот сегодня, когда мы проходили, руку жали, Магомед Саидович говорит, даже горцы здороваются по-другому. Я говорю Магомеду Саидовичу, это, говорю, труженики, чувствуется их рука. Всем вам здоровья, успехов, благополучия и дальнейшего развития и процветания вашего села. И вкратце хотел бы остановиться на тех подвигах, которые вы совершали, те погибшие ребята вашего села. Сегодня Сергей Леонидович очень серьезное внимание обращает на это, приглашает всех и торжественно обсуждает эти вопросы. И сегодня, приезжая в это село, я тоже вижу, как вы оцениваете эти подвиги ребят, которые погибли. Да, конечно, это большая трагедия для родителей, для всех, что сегодня рядом нас нет. Но в сердцах сельчан и наших граждан они всегда останутся. Нельзя их забывать, и поколение надо воспитывать в том духе любви, любовь к родине. Я вам, сельчанам, сегодня хочу пожелать процветания этого села, духа. Воспитывайте нынешнее поколение в духе тех горских традиций. Всем успехов, благополучия дальнейших. Спасибо. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم. Хирияб диналъ вацал, росуцоял, руччаби киналго. Нилъер шаргӀалда рекъон букӀуна, исламалда жаниб аварагас хӀадисги буго, бищун лъикӀав чи вугила, бищун гӀадамазе мунфагӀат бугев чи. Гьелъ бокьун буго нилъерго цеве вукӀарав администратор ГӀалиханидасан цо дагьабго рагӀаби абизе. Нилъеда лъалаха, чи 18 соналъ нилъее администраторлъи гьавуна нилъер ГӀалиханица. Гьев ГӀалихан администрация, как мы знаем, нилъер лъайхъе нилъеца бокьараб жо организовать гьабула. Спонсорал ралагьула, цогидал ралагьула. Нилъер администратор ГӀалихан вукӀана цеве советцаниги, нахъа советцаниги нилъер киназдаго лъала. Гьеб организоватьги гьавулаан гьес. Цинги ретӀун рабочий ретӀелгун, гурун гъуждулгун, потабиги ретӀун, кигӀан хӀалщула хӀалтӀи бугониги, гьенив хӀалтӀизеги хӀалтӀулаан. Гьелъ бичӀчӀуна нилъеда, ай, гьев чи вукӀин мунфагӀат бугев. Простой чиясул рахъ кколев, гьесул жо цебе инавулев чи вукӀин. Кеде бихьана гьеб. Гьелъцинги шаргӀалда рекъон бугеб гӀадин, нилъер щивав чи вукӀине ккола, бокьараб администрация рукӀа гъов, бокьани дибир рукӀа гъов, бокьани рядовой вукӀа гъов, батӀалъи гьечӀо, нилъ рукӀине ккола цӀикӀкӀун нилъедасан мунфагӀат букӀунев. Гьедин мунфагӀат бугевлъун вукӀана гуро, вуго гъов гьанжеги. БатӀалъи гьечӀо гъов. Цинги гьединав, цинги нилъее ватарав чи вукӀана ГӀалихан. Гьесие цинги, гьесда цебе рецц гьавула гьечӀо нилъеца, нилъеда аскӀов цадахъ вугев чи вуго гьев. Аллагьас гьес гьавурабщинаб жоялда нилъеца гьавураб жо бащалъуларо, гьелъ цинги гьес гьавурабщинаб жо гьабизе бугебги аза-азардеги бахинеги гьабиги, цинги Аллагьас гьесие дуниялалда, ахираталда, лъимал агьлу-хъизаналдасан, кинабниги балагьалдаса кинабниги гьевги цӀунеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Аллагьу акбар! Кье гьесухъе. Гьесдаса мисал босун хӀалтӀиги гьабе дуца. Дов квеш хӀалтӀухъан вукӀинчӀо. Слово предоставляется также члену правительства Магомедову Магомеду Халиловичу. Депутату Народного собрания. Хириял диналъул вацал ва яцал, ЦӀиликӀ росдал жамагӀат, тӀаде рачӀарал гьалбал, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Также хочу передать слова приветствия от муфтия Дагестана шейха Ахмад Афанди Абдуллаева. Ещё раз ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Диналъул вацал, нилъеда лъала гьал нилъер шагьидал, нилъеда цебесан рухӀ кьурал, нилъеца жакъа дин гьабизе, мажгитал рагьизе, цинги дин тӀибитӀизабизе, нилъецаго гьеб гьабизе, гьелда цебесан рухӀ кьурав тӀоцевесев нилъер гьаб заманалъул шагьид СагӀид МухӀаммад, рахӀимагьуллагь. Гьединго гьаб заманалда рагъулел, нилъер ватӀан цӀунулел, гӀурхъалаби цӀунулел, нилъеда цересан жакъа нилъеде тӀаде гъачагъалги, цоги-цоги хӀукуматалги тӀаде кӀанцӀичӀого рукӀине, нилъеда цебесан рухӀ кьурав гьев нилъер ЦӀиликь росулъа АхӀмад, Аллагьас хӀал алжан бакьулъ батаги. Алжаналъул агьлулъун Аллагьас гьел гьареги, Аллагьасул рахӀматги, аварагасул шафагӀатги, цинги гьел киналго нилъеда цересан, нилъер ватӀан цӀунулел гьел шагьидзабазе Аллагьас щвезе гьабеги. Жакъа къоялда жаниб нилъ руго лъикӀаб заманиялда. Гьаб нилъергун данде ккун борцине заман гьечӀин абулеб буго гӀалимзабаца, дуниялалъул рукӀа, ахираталъул рукӀа. Нилъеца жакъа мажгиталда какалги ахӀизе, какалги разе, цинги нилъерго дуниявияб букӀаниги, ухравияб букӀаниги гьаб кӀиябго рахъги бачине, гьелда цебесан рухӀ кьурал руго гьал нилъер шагьидал. Доб имам Шамил заманалда, къуддиса сирругьу, нилъер тӀахьазда бицунеб буго, АхӀулгохӀалъул гъазаваталъул рагъул заманиялда цохӀо къаде как рагӀалдасан ахиралда, авалалдасан ахиралде щвезегӀан анкьабилев чияс как ахӀун рагӀалде бахъинабунин абун. ТӀоцевесев чияс вахъун Аллагьу акбар абун, кӀиабилес гъолъул продолжение гьабун, лъабабилес продолжение гьабун, анкьабилев муридас как, къалъул как рагӀалде бахъинабунин абун. Гьеб буго, хириял диналъул вацал, жакъа нилъ гьале гьадин мажгитазда бецинго рукӀине, жакъа нилъ гьадин бецинго цолъун рукӀине. Цинги Аллагьас хварал алжаналда ратаги, чӀаго ругел нахъа ругезе халатаб сахлъи бугеб гӀумру кьеги. Баркала нужее, Аллагь разилъеги. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, хириял жамагӀат, хириял диналъул вацал, Аллагьас къабул гьабеги гьаб нилъер мажлис, Аллагьас тавфикъ кьеги гьадин жегиги данделъизе, Аллагьас кӀодо гьареги, Аллагьас лъикӀаб жаза гьабеги гьаб данделъи гьабурезеги, кумек гьабурезеги, цинги гьадин-гьадин данде гьаризе Аллагьас тавфикъ кьеги. Гьанже ВатӀан бокьиялъул бицин абулеб цо къокъго абуни, ВатӀан бокьи буго, диналъул вацал, гӀалимзабаз абухъе, щибав инсанасда жаниб лъураб жо бугила гьеб ВатӀан бокьи. ТӀабигӀияб жо бугила щивав чиясде жаниб букӀулебха. Цинги бусурманчиясе цинги жеги беццараб буго гъоб. ВатӀан бокьиги, цинги аварагасул хӀадисаздаги бачӀараб, цинги прямо букӀа яги косвенно букӀа гъолде указывать гьабулеб жоги букӀула. Мисалалъе бачани, дов аварагасул заманаялъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гъов Маккаялдаса къватӀив гьавураб мехалъ, къватӀив хъамараб мехалъ, къватӀив гъураб мехалъ, гъос Маккаялдаги валагьун абулеб буго: «Мун бугила Аллагьасе бищун бокьулеб ракьги, цинги бищун жиндиеги бокьулеб. Цинги дур агьлуялъ жив нахъе хъамун вукӀинчӀеванани, жив гьенивги чӀелаан», – абун. Гьединго жеги буго, диналъул вацал, гъов Мадинаялда вачӀараб мехалъ, цинги гъос дугӀа гьабулаанила: «Аллагьас дие гьаб Мадинаги бокьизе гьабе», – ян абун, Макка гӀадин. Гьанже нилъер заман босани, диналъул вацал, гьеб темаги цӀакъго важный темаги буго, хасго гӀолохъабазда гьоркьоб. Щайгурелъул, гьаб заманаялъул чороклъи гӀемераб заман буго гьаб. Интернет букӀа, цоги батӀи-батӀияб жоялъ букӀа, ВатӀан бокьи, гьеб цо патриотизм абун, цӀакъ модаялда бугеб рагӀиги буго гъоб, гьеб цинги цӀакъ кӀвар кьезе кколеб жоги буго гъоб. Цинги гьале гьадинаб данделъиги, гьадинаб жоялъе кумек, квербакъиги гьеб жоги ккола, диналъул вацал, ватӀан бокьи. Щайгурелъул, инсанас гъодинаб жоялъе ватӀан бокьи гьечӀони гъосул рекӀелъ, гъоб ватӀан бокьи ккола, ватӀаналда жаниб буго гъосул хъизан-агьлуги, гъосул боцӀи-малги, цинги гъосул диналъул вацалги, гъос гӀумру гьабулеб бакӀ бугелъул гъоб. Гьеб цинги гьеб жо диналдаса ккола гъоб. Цо аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, иманалъул бугила 70 ветвей. Гьелъул бищун кӀудияб бугила ла илагьа иллаллагь МухӀаммад расулуллагь. Гьелъул бищун гьитӀинабги бугила цо нухдаса цо гӀадамазе зарал гьабулеб жо нахъе боси. Гьеб жоги гьениб жаниб буго, диналъул вацал. Цинги бусурманчиясе рекъола гьодин цоги чагӀаздасаги жиндиргоги сверухълъиялъулги ургъелги гьабулев, гӀадамазеги пайда бугев вукӀине. Цинги гьаб жамагӀаталъулги абила, гьаб Хасавюртовский районалда щиб гьабулеб бугониги, цинги щиб кумек къваригӀаниги, тӀоцебе ратулеб жамагӀатас буго нужер жамагӀатха, кумекалъе ратулеб. Цинги Аллагьас тавфикъ кьеги гьедин хадур-хадурги гьедин рукӀизе, Аллагьас къабул гьабеги. Баракаллагь. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Салам алейкум, уважаемый жамаат. Я буду очень короток, так как, наверное, ещё желающие, наверное, сказать есть. Хочу сказать, поблагодарить за приглашение. Был очень рад увидеть вас всех. Хочу сказать, праздник удалось. Мне приятно было очень здесь видеть наших молодых детей, их успехи. Хочу сказать им, пожелать им. Великий наш имам Шамиль говорил: «Если вы сильны духом, измените судьбу. Если вы слабы духом, смиритесь судьбой». Хочу сказать вам и поздравить вас всех с прошедшим нашим Хириямуц. Я тоже, если разрешите, на русском языке, наверное, обращусь, поскольку наши друзья. Я очень рад видеть всех своих сельчан. Я очень рад тому, что сегодня приехали к нам в гости столь уважаемые, высокопочитаемые люди. Несмотря на то, что они все, как говорится, вот, и депутаты Народного собрания, и главы муниципальных образований, советники главы республики, вот, помощники муфтия Республики Дагестан. Каждый из них имеет огромный вес, но сами по себе они очень простые люди. И такие же очень простые люди, вот я вам говорю, это мои односельчане, дорогие, очень близкие для меня люди. У одного мудреца спросили: «Счастлив ли ты?» Мудрец ответил: «Как я могу быть несчастлив, если я знаю, что есть великий Аллах? Есть великий и всемогущий Аллах». Всевышний Аллах возвеличил всех нас исламом. И вот сегодняшние события, вот это мероприятие, которое организовано в том числе Осман Хаджи, под его началом, всеми нашими односельчанами, вот любое событие легко очень человеку пронести через сердце, если он понимает, что он возвеличен исламом. У нас, с нашего села, в годы Великой Отечественной войны на фронтах Великой Отечественной войны сражались почти 80 человек. Почти половина из них не вернулась. Во времена вторжения бандформирований в Республике Дагестан у нас в том числе первый смертью шахидов пал наши братья Абубакаровы, Саид Мухаммад Хаджи и Ахмад. И помимо этого очень много ребят. И вот сегодня события на Украине, вот геройский пал, выполняя свой воинский долг, наш Ахмад. Мы, каждый из приехавших сегодня сюда, в первую очередь хотел ещё раз обратиться к родителям Али Мухаммаду, Бахтикай. Мы понимаем, конечно, смерть сына — это трагедия, которую ничем невозможно это заменить. Но вместе с тем мы ещё раз приехали именно к вам пожать руки и поклониться перед этой матерью. Мы вместе с Аллахом и все наши дети, которые ушли к Аллаху, однозначно мы свидетельствуем, что с Аллахом им лучше. А для вас Мы тоже думали, в свою очередь, чтобы вот подарить, чтобы этот самый, оставить какой-то памятный вот такой подарок, в том числе от себя. Вот нам Усман Хаджи, он говорит каждый год, что мужчины здесь отчитываются, приходят, дарят друг другу эти подарки, но больше всего участие принимают наши женщины, наши дочери, наши матери, наши сестры. Поэтому мы решили от себя, от членов правительства, небольшой ковер оставить здесь. Именно вот здесь, сказали, есть комната для женщин. Мы знаем, что в том числе и Бахтика приходит, молится и поклоняется Всевышнему Аллаху здесь. Пусть будет от нас такой подарок. Я хочу, чтобы вручили его. Осман Хаджи, пожалуйста. Дица имамизда вакил гьавун буго, имамизда кӀей жаниве руччабазухъе къабул гьабуна. Аллагьу акбар! Аллагьу акбар! Осман Хаджи, ну, если можно, вас тоже, этот самый, мы просим от нас хоть небольшой подарок тоже, это рубашка. Я знаю, что вы рубашки тоже очень любите. Вот, поэтому вас тоже, вот, я думаю, носите и получаете удовольствие, служите Всевышнему Аллаху. Аллаху Акбар. Да. Да. Еще раз за то, что такое внимание со стороны правительства, Сергея Алимовича, Галиб Исагаджиевич, то, что вы не оставляете без внимания наших детей, нашего Ахмада, его родителей и не только, всех, кто этот самый. Вам тоже большое спасибо, друзья. Аллаху Акбар. Мира, пусть быстрее закончится война, пусть все быстрее возвратятся в свои дома. Аллаху Акбар. Аллаху Акбар. Баркалла, Хусен. Аллагь разилъаги. Цинги лъикӀаб хӀалтӀи ине буго, Маланчев инсул цӀаралда байбихьи гьабун, заборал гьарун, бажарараб иш гьабулеб буго. Гьединлъидал кӀалкун моцӀалъги вачӀун вукӀана гьев гъура гъутӀби чӀезейин абун. ГъутӀби чӀола рукӀадго, гьес абуна, жив гьанже муфтиясухъ вукӀарав чи вугила, до обеда, после обеда гьанив вачӀунев вугила. Нужедейила муфтий АхӀмад Афандияс бухъараб салам битӀанила. Простой салам гуребилаха, свежий саламила абуна гъос. Свежий салам гьанже тӀаде жамагӀаталде. Гьединабго свежий салам нижеда хъатизе бугинхайин абун, абейин абуна. Аллагьас гьединал лъикӀал гӀадамазул лъикӀал саламалги росун, гьоркьор-гьоркьор ниж зарадит гьаризе гьанив вачӀине Аллагьас мун чӀавуги тайги, вохунги тайги, сахлъиги кьеги, лъимал хъизамасаги вохайги, кидаго цоцазе баркалал кьолеллъун, цоцазе сайигъатал кьолеллъун тайги нилъ, гьединан гьаб пайда гьечӀеб дуниялалъул рукъ тезе бажарани, иншааллагьу рахӀман, нилъ киналго гъоб ахираталъул рокъор мустахӀикълъила баракаталъеги. Гьанже нилъер как ахӀизе мехги щвезехъин буго, лъугӀуна программаги буго, 10-15 минуталде, иншаллагь, лъугӀила. Сахаватал гӀадамал нилъеда кидаго рагӀунеб жо буго, гӀалимзабацаги бицунеб, нилъедаги лъалеб, хасго сахаватал чагӀи гьечӀони щибго цебехунги унареб. Гьаб кинабго жо гьабурал, жакъа нилъер мероприятие гьабурал, гьал подарокал, сайигъатал кьурал, нилъее кваназе обед гьабурал, кинабго жо гьабурал чагӀи батӀаго рия-реццалъе гуро, кколаха гьалаб нилъер церехун рехсарал одноклассникал 1994 года. 11 вас вуго гьезул, гьезул классный руководительги вукӀун вуго Исаков Гаджи. Гьев нилъедаса ватӀалъана, Аллагьас алжан насиб гьабиги, щайгурелъул классный руководитель ккола кӀиабилев эмен гӀадав чи, цинги гьес воспитание кьурал гьелги ругелъул, Аллагьас гьес цеве арав гьевги, хадур инесел нилъги алжаналда данде гьариги. Гьанже сахаватлъи щиб жояли абун нилъеда лъалеб рагӀараб бугонаниги, нилъеца къокъго, МухӀаммад, гьариб буго къокъго цо-дагьаб жо бице сахаватлъиялъул. Зайнуддинов МухӀаммадие рагӀи кьолеб буго. رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дорогие братья, так как мне сказали, что сегодня у нас будут гости, которые не понимают аварский язык, я поэтому подумал, что будет лучше, если кто-нибудь выступит на русском языке тоже. Щедрость, дорогие братья, это качество, которым должен обладать каждый мусульманин, каждый верующий человек. Это качество, которым обладал наш любимец, посланник Аллаха, صلى الله عليه وسلم, и его сподвижники, رضي الله عنهم. Щедрость — это когда человек даёт то, чем его наделил Всевышний Аллах, с радостью, с желанием, с с большим удовольствием и не требует, и не ожидает ничего взамен. Это качество, щедрость, которую Всевышний Аллах любит. Всевышний Аллах сам является щедрым, и также Всевышний Аллах любит щедрых людей. Также скупость — это качество, которое Всевышнему Аллаху ненавистно, и качество, от которого нас остерегал и порицал наш любимец, посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям. В хадисе, переданном от Абу Хурайрата, радиаллаху анху, говорится, что посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал: «Ас-сахию, щедрый человек, къарибу мин Аллахи, он близок ко Всевышнему Аллаху, къарибу мин аль-джаннати, он близок к раю, къарибу мин аль-наси, он близок к людям, баиду мин ан-нари, он далёк от ада. Валь-бахилу, также скупой человек, баиду мин Аллахи, он далёк от Всевышнего Аллаха, баидун мин аль-джаннати, он далёк от рая, баидун мин ан-наси, он далёк от людей, ва къарибун мин ан-нари, и близок к аду, к огню. Валь-джахилу сахию, и невежда, который проявляет великодушие, щедрость, ахаббу иля Аллахи азза ва джалля, он любимее для Всевышнего Аллаха, мин абидин бахилин, чем человек, который поклоняется, который проявляет скупость. Из жизни пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, из его истории мы знаем, что пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, был самым щедрым из всех людей. Он никогда никому не отказывал в помощи. Передаётся от Умара ибн Хаттаба, радиаллаху анху, что однажды к пророку, саллаллаху алейхи ва саллям, пришёл один человек и попросил у него что-то. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, ему отвечает: «У меня нет ничего, чтобы я мог бы дать тебе, но ты попроси у кого-нибудь в долг, и когда у меня будет возможность, я оплачу за тебя, я возмещу твой долг». Увидев это, Умар ибн Хаттаб, радиаллаху анху, говорит пророку, саллаллаху алейхи ва саллям: «Я посланник Аллаха, ведь Аллах, Всевышний Аллах не обязал тебе этого делать. Когда у тебя есть что-то, ты отдаёшь, а когда у тебя нету, ведь Всевышний Аллах не обязывает тебе отдавать». Эти слова очень расстроили пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, и на его лице заметили недовольство. И тогда рядом с ним, который находился, один человек говорит: «Я Расулаллах, о посланник Аллаха, да будут мой отец и моя мать выкупом за тебя. Ты отдавай, и ты не бойся, что Всевышний Аллах может уменьшить твой удел». И эти слова понравились пророку, саллаллаху алейхи ва саллям, и тогда на его лице появилась улыбка. Также из жизни сподвижников, сподвижники тоже были самыми щедрыми из людей. И прекрасным примером для нас является история соперничества Абу Бакра, радиаллаху анху, и Умара ибн Хаттаб, радиаллаху анху, соперничество щедрости. Так рассказывается от Умара ибн Хаттаб, радиаллаху анху, что однажды пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, повелел нам раздать садака. И тогда у меня было очень много имущества. Я подумал, я решил, что вот сегодня я опережу Абу Бакра, радиаллаху анху, и я отдам половину своего имущества. И вот так я пришёл к пророку, саллаллаху алейхи ва саллям, и пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал мне: «О Умар, что ты оставил для своей семьи?» Я ответил: «Я для своей семьи оставил ровно столько же, сколько и принёс». Тогда чуть позже пришёл Абу Бакр, радиаллаху анху, со всем имуществом, которым у него было. И когда у него спросил пророк, саллаллаху алейхи ва саллям: «А что ты оставил для своей семьи?» Абу Бакр, радиаллаху анху, отвечает: «Для своей семьи я оставил Аллаха и его посланника». И тогда я подумал, я сказал про себя, что мне никогда не опередить Абу Бакра в щедрости. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, говорит: «Даже твоё хорошее слово своему брату-мусульманину для тебя садака. Твоя улыбка по отношению к своему брату-мусульманину для тебя садака. Если ты указал слепому человеку или заблудшему человеку путь, это для тебя садака. Если ты кому-то сделал аль-амру биль ма'руф, ан-нахью аниль мункар, это тоже для тебя садака». Поэтому хочу поблагодарить всех тех, кто поспособствовал организации этого прекрасного мероприятия. Пусть Аллах воздаст им всем благом. И пусть Всевышний Аллах сделает этот наш маджлис баракатным, и которым смывает наших много плохих маджлисов. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи тагӀала ва баракатух. Идти по истинному пути. Одноклассниказде гьабун буго жамагӀаталъул рахъалъан дугӀа, назму. Гьезие цо-цо гьеб назмуги букӀине буго сайигъаталъе, нилъер киназдаго лъалев, нилъер рохел ва чӀухӀи Хас МухӀаммад-хӀажиясул ахиралда бахъараб цо-цо тӀехьги. Гьеб тӀехьалда хъвалеб буго: ахир Аллагь разияб гӀамалалда хьвадараб заман гурони гӀумрулъун инсанасул рикӀкӀунаро абун. Гьеб цо-цо тӀехьги, назмуги гьанже жамагӀаталъул рахъалъан баркала загьир гьабун, назму ахӀизе нилъеца рагӀи кьолеб буго АхӀмадие. Дунялги динги цадахъ бачине лъарал васаз, гьале нилъ данде гьарун диналъул вацал-яцал, баркаталгин рахӀматал тӀаде чвахизарулеб, мажлислъун ккезе гьабе, гьарула дуда РахӀман. Адаб-хатир лъугӀараб, хӀилла-макру гӀемераб, гӀарац месед хирияб гьаб ахир заманаялъ, лъикӀабщинаб гьабизе ракӀалде ккаралазул, кормал гӀатӀид гьариги, хӀалалаб ризкъи кьейги, рокъзал роцӀун хутӀайги, лъимал лъикӀал лъугьайги, ракӀалда ругелщинал мурадалги тӀурайги, тӀабигӀат берцин гьабун хьвадизе тавфикъ кьейги, бикьулаго, кьолаго гӀумруги нужер айги, гьабураб садакъаги, цогидал сайгъаталги, азар даражаялде нужер рахинариги, хваралги чӀагоязе, нуж рокьаралщиназе, Аллагь разияб хӀалалъ щолеблъунги гьабейги, какал, закат, хӀаж, гӀумра къабулаллъун ратайги, Къуръангун хӀадисалда нахърилълъарал лъугьайги, лъарабщиналда гӀамал гьабизе тавфикъ кьун, гӀадилал гӀолохъабаз росу цӀолеб батайги, цӀикьадирил цӀар кӀочон кидаго хутӀугейги, хадуб бачӀунеб гӀелалъ гӀайиб чӀвазе тогейги, толеб гьаб дунивалалъ гуккизе рукӀинчӀого, рачӀа жакъа гӀадинан даимго нилъ рукӀинин, гӀолохъабаз ккураб жо исламилан бугелъул, босе абе цогидаз мисал нуж гӀадаздасан, гӀумруги халалъайги, холда ритӀунги ккайги, нахъе бугеб боцӀуда баракат нужер лъейги. Амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, къабул гьабе, БетӀергьан. Бищун гьаб ишалда гьоркьов ургъелги гьабулев, гӀемерги вихьаран-хътарав чиги ккола гьав, гьасие гьединаб рецц гьабизеги бокьун гьечӀо, гьечӀонаниги абичӀого ресги гьечӀо. Аллагь разилъайги, кинабго жо гъуба дугӀаялъулъ рехсана, тӀаде щиб абилеб. Цо-цоясе цо-цо тӀехьги, цо-цо гьабги бугоха нужее жамагӀаталъул рахъалдасан. Аллагь разилъайги, рохун тайги. ГӀам гьабун, диналъул вацал, гьаб мажлисалъе квербакъаразе, гӀахьаллъи гьабуразе, квен хӀадуразе, операторазе, киназего жамагӀаталъул рахъалдасан кьолеб буго ракӀ-ракӀалъулго баркала, хасго нилъ кӀодо гьарун тӀаде рачӀарал гьалбадерие, операторасе ва гьаб нилъее звучание лъикӀ чӀезабурал чагӀазеги гӀолохъаби кье сайигъатал. Гьанже нилъеца рахъун чӀун киназго, эхедеги рахъун, нилъеего баракаталъе ахӀила ас-субхӀу бада, гьелдалъун нилъер мажлисги лъугӀула. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу. الصبح بدا من طلعته والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته، كنز الكرم مولى هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، كل العرب في خدمته. سعت الشجر نطق الحجر، شق القمر بإشارته، جبريل أتى ليلة أسرى والرب دعا لحضرته، نال الشرف والله عفا عما سلف من أمته، فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته، فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته، فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. اللهم صل وسلم وبارك. Аллах сказал в Коране, и в этом утешение для тех, чья вера крепнет, всем болям вопреки. Воистину за каждой печалью облегчение. Коль свет вгудит, устанут, шаги того легки. Рассыпались все звёзды, и небо раскололось, и тишину нарушил архангел Джабраиль. Читай во имя Бога, раздался трижды голос, и искру новой веры тебе вдруг разбудил. И ты был послан миру, печать у всех.